Amen. Aleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Genda ryohewe rwose. Amen. Amen. Ndumva sinabikoreka gushinga intahe, ndumva umunezero mudasanzwe. Jye nagize ibibazo, umuhabara w'umugabo wanje aradogesha, mfise abana batatu ku buryo ntashobora kureba abana banje. Uwimana Yozefu narazi ndamubwira, narasengera ngaho ndabimubwira, arambwira ati: "Wewe komeze kwihangana, wewe jya Imana senga, ndazi izokwishura, izobaguha." Ubu rero ndumva aryohewe cyane. Imana yarabikoze. Nawe ndibaza ndasabye pasiteri bashobore kuza bashike ngaho. Abana bawe? Ego. Nibaze, nibaze. Kenya, Clinton. Amen. Amen. Je numva ryohewe cyane, sinumva ikintu noshimira Imana, sinumva icyo noyiha kubona abana bajya basubiye kugaruka iyi 2025. Narashobora kugenda kuva mu Bwiza waba mu Nyakabiga nkagenda kubaraba, ubwo nyene ngeze ngomba shike hajya ku musigiti nkaca nsubira inyuma kandi baba kuri sezi. Amen. Abana banje naba ndumva ryohewe nshinga nawe. Uyu ni mukuru, uyu ni ugira kabiri, uyu ni uwa gatatu. Imana yarabikoze, dukomere Imana amashyi menshi. Imana yamugaruriye ibyiwe, nawe ikugarurira ibyawe mu izina rya Yesu. Sawa, Yesu abahezagire cyane kandi Yesu abagirire neza.